Rahim. Elhamdülillahi hamden yuafi ni'ame ve yukafi'ül mezid. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ile yevmiddin. Ve kasada tekiden kaza tekidir ke ve ziharun vahidun tek ziharı. Men. Fe in emsekaha piştî ziharê da wê biseknîne nevê here wek te berdaye fe kefaret. Men. Kefaret kê bide tamam. Men. Ve in farakaha akibehu di piştî ziharê de ji jinikê ayrılmış bû ji xwe son xwariye fela şeye aleyhi. Bele. Tişkî serê tune. Çima tişkî tune? Çimkî gotiye ku ew mêr ewha bike ewha be. Ê piştî ewha çênebû çima yê kefaret bide. Bele. Ji xwe wê berdide qedet çe bele. Evet. Fekile yelzemu kefaretun çima li ennehu bil iştigali bit tekidi. Ne. Bi iştigala bi tekidi aidun. Vegeriye. Bele. İzdihare vegeriye. Ama tekid kirin, avde kirin. Bele. İşte yani Zayıf. ev yavsat be. Tekid gotti avdeye. Yani işte ku gucar ki got tamam. Çima tekid dike. Bele. Tekid kirin demek ki le vegere. Ek vegeriye demek ki Kefaret ebe. kefaret. Bele. ودفع القول مدفوع لأن الكلمات المكررة للتأكيد يعني؟ كالكلمة الواحدة في الحكم. Ah, hadi uç. فوإن كرر ولو كرر متصلا وقصد تاكيدا فظهار Tamam. Ev أو istena. استنافا. قضاوي استناف هر جاري يعني يك جار کی دو دو سه تا يعني Yani متصل. mesela münfasıl münfasıl deveja tek tekrar dike. E? قضاوي ده تك استناف ده. Tamam. فالأظهر التعدد للزيار بعد المستأنف. Bi'adedil müste'nefi. أم بعد المستأنف. Tamam değil mi? السايي مستأنف مستأنف چند حبة نقول السايي كتبة تكرار يكيد زيارة. Böyle. ودوام جاء وأنه والثاني استناف وسر استناف. سيدة والثاني قولي الديا والثاني لا يتعدد. اه بالتاوي استنافا التعدد والثاني لا يتعدد. Tamam. والأظهر على التعدد. Böyle. والتعدد بهم بيجن. Böyle. أنه بالمرة الثانية عائد في الزيار الأول. Hmm. بجارة دياكو لفظ زيارة بيجا أبا عولا دم فقري. Ne be böyle? ونجا كما درد تكرار. Yani. للإمساك زمنها زمن مرة الثاني سكنان دي برندي. او او سكن تي حصاوي بله. والثاني قولي ديا لا يقول- يكون عائدا بها. بله. بالمرة الثانية دينا عائدة شم يعني فنجر يعني شما نعم. لأنها مرة ثانية من جنس الأولي. ها. جنس الأولى فما لم يفرغ من الجنس لا يجعله عائدا. بله. حتى كم يريك جبي جنسي دي قوتني خوي فنجرة. Yani cinsiyet olan farklı ne be? Hı? آه نبع عائد. Tamam. وإن لم يقصد بالتكرار تأكيدا ولا استنافا. Hı hı. اگر قصد نکه بالتکرار نه استناف نه تأکید اما تدبی بيجه. Eh. فالأفضل اتحاد الزياري. Tamam. تك زياري. Tamam. بخلاف الطلاق تعدد الطلاق. Hı. كما لقوته تع... قوة طلاق قوتية بإدارة ذي الملكة. Hı. طلاق ملكية راتك. Böyle yani eva eva talaqı ko ev şey bibe. Usa تكرار شيء بتعدده Eh. زيار تكرار بأن تعدد الجوري ذي قيلية. Böyle böyle. واحترز المصنف بقوله متصلا بأن متصلا الكبو. Ez ulan me bu e, velev kerrere fi imraatin muttasilen. آه شو سريعة. Tamam. واحترز بقوله متصلا عن المنفصل. Böyle. Ji tekrara munfasil, vevqetî, feinnehu yeteaddedu fîhî yeteaddedu zîharu fîhî mutlaq. Belê. Mutlaqa tê de teaddudê dike ku munfasil. Belê. Weqîle yeteaddedu fî qesdî tekîdî ewî binê pêşî de got kî Ew fî imraetin muttesilen ve qed tekîden fe zîharun wahîd. Mene. Tek zîharbûne wisa. Mene. Îca li qarşî wî qîlekî din jî ev heye, Yeteeddedu fî qesdî tekîdî di qesda tekîdî de jî teeddud heye. Teedduda zîharê heye. Ê tamam. Ey îadetil lafzî ku lafzê ewel îade bike, di wî de jî gotiye tekîda tekrîra zîharê. Tamam. Zîhar tê tekrar. Ew jî ew jî qîlekî ye belê. Ev jî. Mele. Şimdi zihar qediya kefaretê zihar. Mele. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabül kefareti kefaretê zihar. Kefaratî nabê kefaret. Tek kefaret. Zekere fî xîsale kefareti zihari fakat sadece behsa kefaretê ziharî dike. Mele. Ve sadderehu bima yu'teberu fî enwa'il kefaretî û tesdîra ewê ke başlixê wî kiriye gotiye Kitabül Kefaretî bima yu'tebire fî enwa'il kefaretî çeşîdê vî kefaretî de çend çeşîdê vî kefaretî hene sê çeşîd hene. Çand li ser Yanî tiştê ku di kefaretê zîharê de tê qebûlkirin tê qebûlkirin a başliq olarak wan gotiye. Mesela gotiye, Itqu reqebetî mu'mînetîn û ondan sonra vesaîr ewan tişta got. Ît'amu sitîne sewmu sitîne yo. Bele. Feqale musannif got, Yuşteretu niyyetuha, şert e niyeta ku ez ya azad dikim ji ber kefaretê ziyarê. Bele. Ke en ye'tîqe bi niyyetil kefaretî, bi niyeta kefaretê ziyarê, fela yekfî bi niyyetil itqil wacib. Bele. Niyeta itqil wacib ji nabe. Gere bik niyeta wî de kefaretê ku wacib bîye li ser min, ê ew kefaretê wacib li serê ji wan de ziyar e. Bele. Çima el-itqul wacibû nabe? Li'ennehu qed yekûnu an nedrî. Yanî ku niyeta wî de ez olan di niyeta wî de di niyeta wî de itqa wacib be naba gere itqa kefaretê be. Kefaretê ziyarê be. Wacib belkî yanî dibe ku nedirkî lê hebe. Ayê lê a ji ber vîya gerek eva eva itqa yanî itqa kefaretê zîharê be ha. Belê. Ya tiştê ku li serê ye. Belê belê. Ve keda yuqalu fî sewmi wel ît'amî. Di niyeta wan de jî gerek teyîna rojiya zîharê, ît'amê zîharê. Belê. La te'yînuha ne were? Teyîna kefaret çawa bi en yuqeyyide bi zîharî ew geyrîhî wisa şert nîne. Yanî bêje ez olan bêje ev rojiya kefaretê ye, ev ya te'amê kefaretê ye, ev ya îtqa kefaretê ye bes. Ama kefaretê zîharê bêje ne şert e. Belê. Zîhar pê ve dê ne şert. Belê. Heta lew kana aleyhi kefaratî, kefaretan, kefareta zîharîn we qetlîn. Hem kefaretê zîharê serê hem ê qetlê ye. Fe'eteqe ebden bi niyetil kefaretî. Belê. Weqe'e mehsûben en wahîdetîn minhuma. Tê hîsabkirin ji ber hediye ji yekî. Belê. Ve keza el-hukmu fi sewmî ê sewmê de yûkse ye çimkî sewm jî mişterek e. Mele. Di qetlê de ê gêçerlî ew ke etq e û sewm e. Îtam tune. Ha, mele. Loma ku bê ve keza fi sewmî. Ê ama welî taamî jî ez wan. Ez wan taam jî heye. Ve keza el-hukmu fi sewmî vel îtamî. Îtam di ewkê de tune bi. Di qetlê de tune. Ê çima îtamê daye belê? Ev ya ji bo ziyarê daye belê. Belê. Ve înema lem yuşteret te'yînuha fî niyetî. Tamam. Te'yîna kefaret niyetê de çima na ne şert e? Bi xîlafî selatî. Bi xîlafî selatî. Di limêjê de te'yîna limêjê ferz e, te'yîna kefaretê filan kefaretî ne şert e. Li'enneha fî. Mu'zemî Xisaliha nazi'etun artık. Evet, ilel ğuramati. İlel ğuramati. Meni. Li'enna kefare fi mu'zemi xisaliha tıpırı xisleti o da nazi'etun ilel ğuramati. Yani awan ğaramat da o deyne kul ser merve wa ratk. Nazi'atun yani wan ratke. Yani nes'awan ke o kawan ratke. Yani mesela tu zihar kiriye ev zihar ne orta kefaret bidi ev zihar kirin rad. Rad be. Pişti ku rad be. Pişti ku rad be endi tayina wî neşarta. Fetuktifiye fiha ev kire kefaret da bi asl. Aslen niyeti hebe bas. Hebe tamam. Fe in ayyene fiha mesela o akhtae. Tamam. بكفارة قتلي وحلبك زهاري كأنه كفارة قتلي وليس عليه إلا كفارة زهاري لم يجزئه ما أتى به بتلك النية عما عليه. كافي هناك أو تشتي قلت آنية بوي نية أخو شوي نابك بوي تشتي كل سري. أو يسورا من أجبرك نية يعنش كده بله. نية يعنش. ويشترط النية الذمية. أظن وتشترط يا من نه ويشترط يا. ها؟ وتشترط يا. وتشترط النية الذمية في الإعتاق والإطعام. إعتاق وإطعام نية ويشا. نية الذمية في الإعتاق والإطعام بله. متى روجي بقرأ مجبورة يا بالطعام بده يا بإعتاق. مش بابيا نية والشرط أو جرى نية بيجي. كما جزم به في أصل الروضة لصحتها لصحتهما منه. لصحتهما منه يعني طعام يعتق جيد صحيح. ماله أو روجي نكاره شو ما روجي نكاره مقرأ؟ روجي كنا مسلمان من كاره روجي. عبادته. ماله ظنون راست. ونيته للتمييز دون التقرب. ماله. نيتا زمية جبو تمييز نجم التقرب. شو التمييز؟ يعني كفارة آنكا في طعام ده رقبة ده يعني جب قتل في جب قتل. نكو في نزي خده بله. نزي خده بينا. ما. حالوكي أو كده ضرباسو دبعث الضيعي ضرباسو نقول قرآن عبد المسلمان كافر نابن. شوا؟ عبد المسلمان. إيه. وقرآن نكاري قرآن يفروشي كافر عبد المسلمان نكاري بكي ملكي كافر راسته. يا دفتا كاتشا قد عبد المسلمان به شوا كارب. راسته. إذا ويمكن ملكه للرقبة المؤمنة رقبة من نرى إمكان ملكية زمية دبه. ما قلت منه بله إيه؟ سواء كان يسلم عبده أو عبد مورثه. عقد سلامي بكد عبد خده. عقد سلام. ويا نا أزرام كأن يسلم مسلمان بعبده أو عبد مورثه. عبد إيه تمام. كان يسلم عبده عقد سلام إذا عبد خد بك أو عبد مورثه. يا عبد مورثه عقد سلام عبد غفرود. إيه. فلا سريانية. ويا عبد مورثه خب عقد سلام الداية. فينتقل إليه وباشي نقل بالغة يعني مثلا. أم عبد هذا كذا دستي أم عبد هذا كذا دستي إيه. جانك هاد كدسي أبو مالك جاب. تمام. أوي قبل جبر روجيا خوبا كفارة خوبا بين عذاب كذبه. أزولام إيه كابيا إسلامتياوي تثبيت نكر. أمثال إسلامتياوي دبين. سورة إسلامتياوي دبيش. Ancak بعد السلامي شرطك كجانك أمال بير كبد دسيوي ملكه للرقبة المؤمنة إن كان بذيد. Ya bi eqda selemê bide ebdê xwe ya ebdê muwerrisê xwe ya ebdê wî ya ebdê muwerrisê wî musulman bibe û feyenteqîle îleyhî mal neqil bibe bi balê ve ewa bû malikê vî yê musulmanî. Yanî bi eqda selemê bide mal lê vegere eybdar derket diye li vir. Mal lê vegeriya. We ya musulman bû ê musulman bû di binê milkiyeta wî de berê kafir bû ana musulman bû di binê milkiyeta wî de îca ji bi hemen ji bo kefaretê xwe aza biket. We ya ebdê muwerisê muwerisê musulman e ebdê wî heye û muwerisê mir ebd ma jê ra ket bin destê wî. Mene. Ew di nusxa me de bi en teslîme dibêje. Îca. Bi en yeslîme nîne, bi en e, bi en teslîme. Ke en yeslîme nine kekê. Bi en teslîme. Ha, erê erê, tamam. Ke en yeslîme ebduhu ew ebdu muwerrisîhi ve yaxud ke en yeslîme ebdehu ew ebde muwerrisîhi. Ya bi eqda selemê bide ya musulman be. Ji yek de manekî, ji yek dibin. Ê tamam. Çimkî pê feyenteqîle divê ye. Mene. Feyenteqîle îleyh. Mene. Ama sewmu fela yesihhu min. Mene. Nikare rojî bigire. Çima? Li temahhudî qurbetî. Mene. Yani sadece teqerrub e, tê tira ew kî tune ye kî. Yani tişkî başka tê tune ye, ji bo wî nikare. Mene. Ve la yenteqilu anhu ila l-it'ami. Ji sewmê bal taamê ve jî nare. Çima? Bi qudretîhî aleyhî bil îslamî. Ê kare musulman bibe û ji dewsa taamê de kare rojî bigire. Musulman bibe kare. Tiştê ku kare bike û nake nabe neqil be. Belê. Fe yuqalu ê jêr bê gotin lehu îma en tetrukel wat'e. Belê. Ew tesluke terîqa hillîhî mine's-sewm. Belê. Ya tê pizîşkî bibêjî nika te pêr ziyarekê tê nekî ya jî tê tu bixwazî ku tu bikî tê musulman bî rojiya xwe bigirî tê. En teslîme bi en teslîme ez van bi en bi en teslîme we te'tiye bihi. Fe temlîkaha we te'tîkaha. A min ew nîne wisa nîne. Çawa? Tamam tamam. Îma en tetruke el-wet'e ew tesluke terîqe hillîhî mine sewmî. A çawa bi en. Çawa bi en teslîme we te'tiye bihi. Erê. Tê musulman bî û tê rojî bigirî. Belê. Ve yuqalu lehu ji zimî re hoşt ey da heysu lem temlik reqebeten mu'mineten ew ê hoca re bigirî. Îma en tetrukel wate ew tesluke terîqe hillî min îhtaqîl mu'minetî çawa bikî tê bi en tuslîme, tu musulman bikî. Fetemlikaha ve te'tîkaha. Yanî bir tereften zorlama di İslamê tune di vir de zorlama tune. Mene. Yanî cumhuriyê hitabî ye. Mene. Ve xîsalu kefaeti ziyarî selasu. Mene. İhdaa ihtqu reqebetin mu'minetin. Mene. Qala Allahu Teala vellezine yuzahirune min nisaihim sümme yaudune lima qalu fetahriru reqebet. Mene. Kole azad. Mene. Ve qala fi kefaretil qetli fetahriru reqebetin mu'minetin. Kefaretê qetlê wisa ye. Mene. Fehemele Abu Şafî radiyallahu teala anhu el-mutleqe fil ewwelî Di di eva ziyarê de negotiye mümin, heml kiriye alel muqeyyedî fî sanî ê qetlê de. Rast. Ew qetla wî ê wî de kefaretê etqa mümînê ye, ê di vir de jî mümîn e. Mene. De îca hemele qiyasen, qiyas kiriye bi camî hurmetî. Sebebîhîma. Sebebeyhima. Sebebeyhima e min zihari wel qetli her du jî ku heram in belê. Îca fetehru reqebetin mu'minetin bila eybin yexillu bil ameli wel kesb. Xweş e belê. Yanî eybeke ku zirar bigihîne emel û kesbê gerek eyb wisa pê tune. Belê. Çima gere eybekê wa tê tune liyekûme bi kîfayetî. Bikaribe îşê xwe bike, feyeteferrexe lil îbadetî, karibe ji xwe re îbadet bike. Lil îbadatî, ez zilam lil îbadetî ya lil îbadatî? Lil îbadatî. Tamam. Ve wezaîfil ehrarî feyetî bîha tekmîlen li halî, vana jî bike tam halî bibe tamam. Mene. Bibe mêrê perre. Mene. Ve huwe meqsûdul itqî, meqsûda itqê ev e kî ku karibe îşê xwe bike, nefeqê xwe qazanc bike, îbadetê xwe tamam bike. Yanî ku van tişta tine bin û rabe aza bibe nikare îdara xwe bike ha. A gere van dûrma de be ji bo were azakirin îja karibe îdara xwe bike. Belê. Wel acizu anil ameli wel kesbi la yeteetta lehu zalike. A, ê lê îdara wî nabe, ê. Fela yehslu bi itqihi meqsudul itqi. Aha, meqsud ji itqê Meqsuda hasil itqê nabe. ku çi ye? Liyaqûme bi kîfayetî feyeteferrexe lil îbadetî ew çênabe. Belê. Ve ferre ala ma Fela yuz, zekerehu. ez zilam fela yujzi'u. Endî bi itqihi me got, fela yehsulu bi itqihi meqsudul itqi fela yujzi'u ew kafî nake a. Belê. Ve ferre ala ma zekerehu, tefrî'a li ser ma zekerehu çi kiriye? Ma beyyenehu îczaen ve men'en, tiştê ku Ew ana misenifê beyan kiriye bi hem ê ku dibe hem ê ku nabe de îca ferre'e bi qewlî feyujî û bi fayê gotiye. Erê. Enebiya mesrefa fayê bû ha we ferre'el itqe fe çi we ferre'e ala ma zekerehu ma beyyenehu îzaen we men'en de îca ferre'e bi qewlî feyujî û vê mesrefa fayê bû. Mele mele. Feyujî û kafî dike saxîrun ebdî biçûk we eqre'un ê keçel. Û e'recun ê qot yanî tek ling ha. Belê. Yumkinu ittiba'ul meşî kar bi hev re bimeşe yanî. Yumkinuhu ez zilam yumkin a min yumkinuhu we e'recun yumkinuhu teba'ul meşî. Belê. Tiba'ul meşî. Belê. Teba'ul tiba'ul meşî yanî erxa erxa bimeşe. Ez zilam yanî erxa erxa ya mesela Yanî vî vî yeklingê hanê ji kare ji xwe re bimeşe. Bi en yekûne a'recu geyre şedîd. Ne pir bû. Tamam ew a. Yanî bi vî bi vî piyê xwe jî kare piyê xwe yê qot jî kare here. Were tek çavkor. Belê belê. We eseme ker. We exrese lal. Yefhemil îşaretî ku şerte fehm. Belê. We exşeme bîn nanê bîn. Belê. Yanî pozeyî bînî el nayne. Tamam. Yanî bîna gû bîna esansê ji ber re jê re eqil tune. Belê belê. Ê dibe yanî mesela çawa çavê însan xera dibe pozê bîna pozê însan jî xera dibe yanî. Ve faqidu enfihî ew uznihî ew faqidu uzneyhî. Uzneyhî belê. Her du goyî jê kirin. Tamam na na qey ne ku jê bûne ez ulan. Faqid yanî deng naçê belkî ya na ha tamam jêkirî ye. Belê. Me ê ker go ê jêkirî belê belê. Ve asabi'u ricleyhi ve asabi'i ricleyhi faqidu asabi'i ricleyhi. Ê çikê lingê xwe diye çikî na. Belê. Lienne kullen mine sifatil mezkureti la texillu bil ameli vel kesb. Tamam rast e xweş. La zemînî. Belê. Zemîn esas ev e ew ke ev ê. Kronik xestesî ez zonan yanî ev ê ku nexweşîna wî daîmî ya. Weremê re dikun. Na e? Weremê re dikun zemîn. Zemîn na na ew ê were eva weremê jî heye. Wela weremê re dikun. Yanî ê ku kronîk xesteye na baş nabe. Ê tamam. Wela faqidî rîclîn lingekî ji binî tune ye. Tamam. Ew xunserîn. We bunserîn min yedîn. We xunserîn we bunserîn min yedîn. Ha min yedîn belê. Xunser û bunser. Yanî. Qilîç û a ber qilîçê. Erê tamam. Ew enmîleteynî min asbi'în ya ji pêçîkekî du movkê wî tune be. Erê. Çimkî her pêçîkî sê movk e, du movik tune be. Tamam. Min asbi'în. Xeyrîhima ew jî xeyrê xunser û bunser. Min asbu enmîleteynî min asbu'î xeyrîhima. Çawa xeyrîhima? Xeyrê xunser û bunserê. Ha tamam tamam. Qultu ew enmîletî îbhamî te movka a destê pêçika mezin be ew jî na. Belê. Wallahu alem. Çima? Li-ixlali kulli min es-sifati el-mezkureti bil-ameli vel-kesbi. Belê. Xelelan kesbê. Ve ulime min zalike ji vî hate famkirinê ennehu la yujzi'u faqidu. Yedîn. Yedîn. Ve la faqidu esabi'iha. Ê ku destekî wî tune be. Tamam. Ve la faqidu esabe pêçî yê destî wî tune be. Tamam. Ve la faqidu asbi'in minel ibhami ve sebabeti. Vel wusta. Vel wusta. Tamam. Ji a mezin û a eşhedê ve sebabetî û vel wusta a ortê tune be. A vana tune be ew jî nikare îş bike. Belê. Ve enne her dî pêçîkê paşînê wê çi bike jî nikare. Belê. Ve la yujzi'ul cenînu. Ve ennehu ve ennehu yujzi'u faqidu xunsalin min yedin. Em hatin wê derê. Ha ha ve ennehu yujzi'u faqidu xunsalin min yedin ve bunsalin min el uxra. Tamam. Xunser qilîç e. Tamam. Bunser a ber qilîçê ye. Tamam. Xunser ji destekî, bunser ji destekî dibe. Tamam. Ve faqidu enmiletin min ğeyril îbham. Movikekî ne ji îbhamê ve dîsa dibe. He, belê. A îbhamê önemli ya. Ha. Ve lew fuqidet enamiluhul ulya minel asabi'il arba'i. Aha. Ev her çar movikê serî. Ha. Yanî ewa kêlek a neynokê ha. Erê. Ha ece. Kafî ne. Ve tereddedel îmamu fîhî gote dibe nabe tereddedê kiriye. Belê. Ve la yujzi'ul cenînu. Belê. Yanî sebiyê kwê nû doğmuş dibe cenîn. Belê. Ve în infasele lima dûne sitteti eşhur. Yanî piştî heftmehî be jî heftmehî be jî ne kafî ye belê. Na nabe. Min wextê î'taqî ji wextê azakirinê nabe. Ez zêde. Hemel diya xwe de ye. Zêde kêmtirî şeş meha ku ew ê hemil bê dinyayê nabe. Nabe. Belê. Li'ennehu la yu'tî hukmel heyy. Li'ennehu la li'ennehu la yu'tî hukmel heyy. Belê. Lê hê jikê dê de ye yanî hediya tiştekî tune ye. Belê belê yanî însanekî nayê hesabê belê. Ve qîle în fesele kezalike tebeyyene lî Eger ku şeş, çar, pênc, şeş meha kêmtir be demekî dibe. Yanî ku ji diya xwe bû pê ve kafî ye, qîle ye belê. Wela yujzi'u heremun acizun anil ameli vel kesbi. Extiyarekî ku nikare kesba xwe bike. Belê. Bi xilafî xeyril acizî feyujzi. Belê. Ji xwe ez wilan ebdê ku extiyar bibe xwe yî wî bi xwe wî azad dike. A hindî îcab nake meriv here wî azad bike. Belê. Wela men ekseru wextihî mecnûnun. Ha. Kurê wextê wî dîn e. Erê. Fî tecewuzun bil îsnadî wextuhu mecnûnun ekseru wextihî pirê wextihî mecnûnun. Yanî. Wext dîn e. Halbukî ew dîn e di wextê de. Ah rast. Bil îsnadî îla zemanî wel aslu wela men huwe fî ekserî ewqatihî mecnûn. Ew men mecnûn. Weş. Bi xilafî men huwe fî ekserî ya ekserê wextê xwe de aqilun feyujzihu kafî. Ew kafî ye belê. Teqrîben li ekserî fî şiqeyn. Belê. Ve men istewa fîhî zemenu cunûnîhî ve zemenu îfaqetîhî. Ve men istewa fîhî ye ez na ve men istewa zemene cunûnîhî ve zemene îfaqetîhî. Ve men istewa fîhî mistewî be ti wî merivî da zemenu cunûnîhî ve zemenu îfaqetîhî. Wan fî tine belê. Şeş saet baygîn e şeş saet jî bi hiş e. Tamam. Yujziu fil asah. Belê. Ve la merîdun la yurca bur'uhu. Belê. Mîda qura wî nayê kirin. Weka çi? Belê. Ke sahîbî sellî. Ha, weka çi? Xwediyê sellê. Sel çi ye? Sel me got werem e ha. Milê nêr digot werem ez wilan. Ê tamam werem e. Feinnehu ke zemînî. Ha. Ev jî weka zemînê ye ha. Ev ê weremê. Belê. Bi xilafî men yurca bur'uhu feyujzi. Tamam. Feyejzi. Belê. Fein beri'e men la yurca bur'uhu ba'de i'taqîhi Belê. banel icza'u fil asah. Belê. Oldu mu? Piştî ku yani ben eh belê. Ev ê mîda başbûnê nayê kirinê, baş bû piştî azakirina xwe da zahir dibe ku yeterlî tê, kafî. Erê. Çima? Li'ennel ma'a kane bîna'en ala zannî. Yanî meriv çima digot nabe? Meriv texmîn dike. Ah, yanî ev men'a ku me digot la yuczi'u bû, ev ya meriv texmîn. Zannî bû, yanî me digot texmînen ew ê çênebe. Aha, ê weqet bane xîlafo, ê dê kafî ye. Nî dibe. Bele. Besanî la yuczi'u kafî nake. Çima? Li'enne niyetel kefaretî bima yuzannu edemu bir'î geyru sahîh. Niyeta kefaretê bi wî mayê ku bê texmînkirinê ku yanî başnebûna wî baş nabe, niyeta bi wî awayî kafî nake. Erê, ema ne wisa ya, belê. Ve în mate men yurca bir'uhu ba'de i'taqîhî. Aha, îja me umîda başbûnê jê dikir û piştî i'taqê mir. Qîle la yuczi'u. Tamam. Çima li tebeyyunî xilafil meznûnî. Aha. Wel asa iczauhu. Kafî ye. Kafî ye we mewtu yehtemilu en yekune li meredin axer. Ah xweş e rast. Bes e. Tu zanî ez ran. Ha. Tamam. Esabekumullahu xeyren kesîren. Meyana.